Tugita na mbere na nteto ingi, nandi mbeu mbithi kuuma nteere cia Nkondi ni batongeretwe ni MCA wao kwanda miti kenda kumenyera rera. Akiaria MCA uju noritie akari gutumira kanya gaka ka mbura kwanda miti imingi kenda kwonokia rera. Na nkiama ba gikundi kia mbeu mbithi kuuma nteere cia Nkondi muthenya gwa imuthi bairutaniritie kiri kwanda miti kienini gia cibitari ya Nkondi. Kwandaga miti, nontu miti twonire guku gwetu kwina thina ya riui mono, mwathu waya, gutina bantu inya wa kwiyoa kana mbio. Iri twona mantu mega mono baa babangite mantu ma kwara miti. Baa twerutaniria, tukutha gintu kiega, mbii tukwina baingi, twerite antu baingi baye, lakini tuku turn up, the turn up was good. Nkuuga ibwega mono ki baa bombire kuya twanda miti ino. No yambuyire kitambo, twina my friend ya, twona kaba tukanirite twi youths, bantu tukara turi idle, gutwika mara urigua muyouth no akwatikana ncobini nara, ka shughuli chingi, mantu ni matakubua. Twona kaba twanjiritie initiative ino, tugatethania twingwa kinya twikuranagia. Bwana Mathew Nthigi, mutongeria wa arimu nteere ino, na ura akwibumiritie kiri wandi ubu bwa miti. Mono nontu bwa kuthugania na kwithirwa bena utongoria bwega. Ni bwega mono nontu bwa bo bathuranite bwega, bena utongoria bwa kubonia bande miti na maendeleo mangi maingi bara bakubanga maja Nkondi, kenda tumba gukiria Nkondi. Wandi ubo nkuruki bukimbaimbirwe na MCA wa wandi ya Nkondi Leonard Gitonga Kithuka. Ni bwega baaye twandanirie miti turi amwe, ta uri mwito kinya wa president wetu, President Ruto, na kwa antu bande miti. Kwa inkwira youth forum ino yetu, ni enderee ugu, twenderee kwanda miti areas ino cietu cionthe cia public gutena miti. Twande miti kenda mazingira metu momba gukara bwega. Na ingwitia na twanda miti, ona antu baba bakaya igita riu ringi baturirikana, barikane kwi gikundi kiareaga, kierutaniirie kianda miti, na miti iria kwiwe ikurite na miti igatethia kinya nabo bangi bakaya, na mazingira metu magakara bwega. Ura akiaria aririkanitie akaria bagutigiri bakwirutaniria kiri kwanda miti mono kagita gaka ka mbura. As ba group ino, wa muntu agacoka mucii na akethia muyuthi ungi kinya te member wa group ino, itubaimize benderee kwanda miti kinya nu miji na ume ndani. Miti ko ina maana mono, na nigatutethia kinya guchinjia mantu maa ma climate kuringana na buu gukari, kenda kinya miuru yetu yumba ucokia ruuji, weather yetu yumba gu improve, na ingwitia twakara bwega twenderete uu. Weru Weekend kuuma nteere cia Tharaka, Peter wa Paul, gwa Kabithe.